Ok, peb koom siab mus thov Vajtswv, peb mus Vajtswv txoj lus na yog. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, koj tau pub peb sawv daws cov ua kwv ua tij ua nkauj muam, peb sawv daws tuaj sib sau rau koj lub tuam tsev saum nruab ntug ntawm no kuv tus Tswv. Lub sij hawm no kuv muab koj txoj lus coj pub rau koj cov tub cov ntxhais ntawm no, cia koj tus Ntsuj Plig nyob kuv lub siab. Txhua lus tawm tuaj kom yog koj li, yam tsis koj li koj muab hlawv kom coj txoj poj nqe tus hlub, ua koj tsaug. Cia koj lub chim tiv thaiv teev tawm tom qab puag ncig ob sab thaum pib txog thaum xaus, kom peb yeej dab ntxwg txoj kev sim siab thiab koj tus hwj chim nrog peb nyob, koj txoj koob hmoov roos peb kom peb noj qab nyob zoo. Cia koj tus Ntsuj Plig dawb huv coj peb txoj hau kev kom peb ua yam zoo thiab yam yog yog koj siab nkaus xwb kuv tus Tswv, ua koj tsaug. Txhua yam thiaj thov los ntawm Tswv Yexus koj lub npe, Amen. Hnub no kuv coj peb los kawm txog qhov hais tias lub ntsiab lus los yog taub hau lus na yom. Lub taub lus hais tias yuav ua cas thaum uas koj chim na. Nco ntsoov thaum peb raus dej tas, peb tso kev txhaum tseg, ces peb raus ntawm ntsuj plig, ces peb hais lus txawv txawv, ces raus hluav taws, ces peb cua kub lug, peb lub neej hloov. Ces peb hlub kwv tij zej zog ib yam peb hlub peb lub cev, peb hlub peb tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, peb tawm plaws tuaj ua nws tes hauj lwm ze no koj thiab kuv peb tuaj hauv no. Tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam Yexus hlub, thaum peb raus ntawm dej thiab ntawd tag tsis muaj teeb meem na, tab sis peb lub neej tsis paub hloov thiab peb tsis muaj teeb meem tab kaum peb na, tab sis thaum peb raus ntawm tus Ntsuj Plig Dawb Huv thiab hluav taws yuav muaj teeb meem rau peb, muaj kev sim na, ib yam li Tswv Yexus na. Yog li mas thaum peb raus ntawm tus Ntsuj Plig mas Vajtswv thiaj muab Vajtswv lub hwj chim uas saum ntuj ceeb tsheej rau koj rau kuv rau nej rau peb yog cov lus txawv txawv ntag. Cov lus txawv txawv no yog pab tau yus ntau dua lwm tus tau tib si. Lub sij hawm thaum uas tsis muaj neeg, koj ib leeg dab ntxwg tawm tsam koj, dab ntxwg tawm tsam yus los yus siv cov lus txawv txawv ntawd ntag, ces koj yeej na. Koj yuav siv li 15 rau 20 nas this tas ces ntuj teb ntsiag to li lawm na. Mas coob tus xav tias cov lus txawv txawv no tsis tseem ceeb rau nej, rau koj tus kheej, tab sis xwb Vaj Pov tias tseem ceeb rau koj rau kuv rau nej rau peb sawv daws tau tib si na. Tsis yog lam hais os. Yog li ntawd mas kom peb paub tias ib co tias, o, xib hwb cas peb twb xav kom tsis txhob raug teeb meem raug peb, peb rau ntawm dej tag, rau ntawm ntsuj plig rau hluav taws kom peb nyob thaj yeeb lug tsis muaj teeb meem dab tsi, ua cas peb rau ntawm ntsuj plig tas thiab peb rau ntawm hluav taws tas peb lub neej hloov cas peb twb zoo siab, ua cas peb muaj kev sim ntaus muaj teeb meem muaj ntau yam ntau tsav tuaj raug peb, nqaij tawv los muaj, sab ntsuj plig los muaj. Koj puas nco qab? Koj yog tus hais li no koj tsum nco qab tias thaum Tswv Yexus rau dej tag muaj dab tsi rau Tswv Yexus na? Koj puas nco? Thaum rau dej tas leej twg coj Tswv Yexus mus tom roob moj sab qhua? Thaum Tswv Yexus rau dej tas no Vaj Ntsuj Plig coj Tswv Yexus mus tom roob moj sab qhua lawm. Coj mus rau tod dab ntxwg nyoog tsim txom tau 40 hnub 40 hmo. Yog tias tsis muaj ntsuj plig tsis muaj lub tshim hluav taws mas tsis paub mas tias dab ntxwg nyoog tsim txom, tab sis cov muaj mas xwb Vaj Pov tias mus kawm tod tau 40 hnub 40 hmo los ntawm dab ntxwg nyoog los ntag. Thaum kawm tiav thiaj los, nim no kho neeg cawm neeg los ua Vajtswv tes hauj lwm kom tiav rau lub ntiaj teb ntawm no ntag. Nej pom los? Yog leej twg rau ntawm ntsuj plig thiab rau hluav taws tsis raug sim tus ntawd dag, tus ntawd tsis muaj dab tsi. Nej paub los? Txhob tham lus, koj tuaj hauv no lawm koj ntsiag twj ywm. Thaum kuv tab tom muab Vajtswv txoj lus no koj txhob tham lus lawm, yog nej cov xov tooj nej muab mute kom tas na. Ok, thov txim nej muab mute kom tas, es hais lus tag kis tso tawm thiaj tsis hnov i rau hauv es lawv thiaj tsis hu hu tuaj nrog kuv tham na. Ok, es nej thov txim nej muab nej cov xov tooj mute na. Ib pliag kuv kom tso ces nej mam tso los peb mam tham na. Ok, nej puas nkag siab? Twb yog li no, thaum koj rau ntawm dej tso kev txog kev txhaum tseg xwb, koj tsis tau muaj feem muaj tug yuav mus tau Vajtswv lub teb chaws. Yog li ntawd mas dab ntxwg tsis tau tsim txom koj, tsis tau tawm tsam koj na. Tab sis thaum koj rau ntawm ntsuj plig dawb huv thiab hluav taws tas, koj muaj feem muaj tug mus rau Vajtswv lub teb chaws, dim tau txoj sia ntev no mus ib txhis, yuav tau lub mom kub, tau cev khaub ncaws dawb, tau lub cim cia nra iab, tau txoj sia ntev no mus ib txhis, tau tus dej cawm txoj sia uas txhawv hauv lub plawv ntug ceeb tsheej los, koj tau noj tsob txiv ib xyoo tag 12,000 paj txi 12,000 txiv, koj noj tas koj tsis ploj tsis txawj ploj tsis txawj tuag tsis paub laus tsis paub hluas. Thaum ntawd dab ntxwg nyoog paub tias koj yuav tau zaum ib lub rooj, cov uas ib feem peb cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej uas nrog dab ntxwg nyoog tawm tsam Vajtswv na, lawv cov rooj ib lub yog koj na. Yog li ntawd mas lawv thiaj npau taws, lawv thiaj tawm tsam koj, sim koj ua txhua yam txhua tsav seb koj puas nyiaj tau, puas uv tau, puas ua tau Tswv Yexus ua no. Nej puas to taub? Hmo no kuv qhia nej meej meej os. Cas thaum koj rau tas koj npau taws koj chim chim siab koj ua neeg heev heev li ub li no, koj tsum ceev faj txo koj lub hwj chim rau qhov dab ntxwg nyoog siv koj kom koj plam, koj poob, kaw koj lub qhov rooj ntuj ceeb tsheej ntag. Tus uas kaw lub qhov rooj ntuj ceeb tsheej tsis pub koj mus yog dab ntxwg nyoog na. Nej pom los? Ua koj mob, ob koj yeej mob lawm ces ua koj, ua cov uas txheeb ze koj, koj tus phooj ywg, koj tus txiv, koj tus poj niam tawm tsam koj ntag, ntxub koj, hais koj phem ntag, kom koj tso Vajtswv tseg ntag. Nej yeej muaj li no na. Kuv twb muaj thiab ne. Thaum nej muaj ib tug ua li no, thov Vajtswv pab nws nkaus xwb na, rau qhov dab ntxwg nyoog nkag rau hauv nws lawm na. Nej pom los? Ces kuv qhia ib qho ua ntej yuav mus rau Vajtswv txoj lus. Nej pom Eliyas los? Cov txiv dab txiv muam nrog nws sib twv, leej twg hu tuaj, hu tau ntuj tuaj, Vajtswv tuaj hluav taws saum ntuj poob los hlawv tau tus nyuj, cov nyuj ntawd, tus nyuj ntawd ces uas tus ntawd yog tus uas keej tshaj plaws ntag. Yog Eliyas hu tsis tau ces lawv txiav Eliyas caj dab, yog Eliyas hu tau es lawv hu tsis tau ces Eliyas txiav lawv caj dab. Lub sij hawm ntawd na, lawv hu hu ib hnub tsuas tsaus ntuj na. Lawv tias peb hu mus no tsis tuaj lawm ces koj hu na. Lawv mas lawv muaj cuab kav hlais tej nqaij tej tes tej taw los ntshav liab vog ntag, los lawv hu lawv tus dab tsis tuaj li na. Hluav taws tsis poob saum ntuj los. Eliyas tseem ua, ua thaiv dej, muab pob zeb thaiv tib si, muab dej los uas ywg tib si kom txhob muaj, tiam sis thaum Eliyas hu, Vajtswv lub hluav taws poob saum ntuj los. Lub hluav taws leej twg? Vajtswv los mas. Los hlawv tag tus nyuj ces lawv cov ntawd tau cev caj dab rau Eliyas txiav ntag. Txiav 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 tau tib kwj ha taub hau no, nej puas paub? Ces ntawm no dab tsis yeej lawm ces dab thiaj hais tus poj vaj ntxwv los muab Eliyas caum tua. Nej puas paub tej no mas? Eliyas khiav mus nkaum pem dej, ua lag nqa mov rau Eliyas noj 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 pem tas ces Eliyas thiaj tawm mus pem roob ces mus hla dej ces Vajtswv thiaj los tos Eliyas lawm. Nej pom los? Yog koj xav tau txoj kev cawm dim ntawm no, koj yuav tsum tau ua li no lauj, ua qhov tseeb lauj, ua qhov yog lauj. Txhob tias yus rau lawm, yus poj niam cem yus ntsis los tus txiv cem yus ntsis mas quaj npau taws tias koj tsum thov lawm, xib hwb thov Vajtswv, nws txiv no cem cem kuv li no, yog cas koj yuav siab me luaj mas. Niag poj niam nws ntxub kuv mus no thiab, koj siab me luaj mas. Koj yog tus yuav mus ntuj ceeb tsheej na. Koj nyuaj siab tsi? Koj twb paub zoo zoo tias dab ua sab ntsuj plig ua npau suav rau koj los koj tsis ntshai, ua koj mob koj nkeeg koj tsis ntshai, koj yeej tag nrho, dab siv koj tus txiv los koj tus poj niam los tawm tsam koj es koj yuav swb los? Puas yog thaum koj pib na Vaj Ntsuj Plig, tab sis thaum koj xaus, koj xaus nqaij tawv mas. Peb pib ntawm nqaij tawv peb xaus lus ntsuj plig, peb pib ntawm ntsuj plig peb xaus lus ntsuj plig, peb thiaj yog. Nej pom los? Zaum no peb mus rau Vajtswv txoj lus na. Lub taub hau lus hais tias, yuav ua cas thaum koj chim, koj thiaj ua cas koj thiaj yeej na. Nyob rau Yakaunpaus tshooj 1 nqe 19 thiab 20. Mloog lus thiab ua hauj lwm na. Mloog Tswv Yexus tej lus, ua Tswv Yexus tej hauj lwm uas nws muab rau koj ua ntag, koj thiaj yuav dim os thaum koj chim na. Txhob tias, o, kuv npau taws thiab kuv chim mus no Vajtswv tsis pab kuv ces kuv tsis khes ntseeg Vajtswv, kuv tsis quav ntsej ntseeg Vajtswv, kuv tsis thub lab ntseeg Vajtswv li lauj, kuv mus kuv kav liam lauj. Ua li no ces koj swb xwb. Thaum koj chim koj tsum txhob ua li ntawd na. Mloog lus, mloog tej lus uas hauv Vajtswv txoj lus qhia, ua Vajtswv tes hauj lwm, tsuas Tswv Yexus npaj tseg rau koj lawm na. Nqe 19 nws hais li no, cov kwv tij uas kuv hlub, nej yuav tsum nco ntsoov li no, txhua tus yuav tsum maj nroos, maj mloog, txhua tus yuav tsum mam mloog, mam mloog tiam sis tsis txhob maj hais. Maj mloog tab txhob maj hais no na, thiab tsis txhob maj npau taws. Koj maj mloog qhov tseeb, koj maj mloog qhov tseeb, mloog tej lus uas Tswv Yexus qhia qhov tseeb, koj tsum mloog, tab sis koj txhob npau taws na. Rau qhov neeg txoj kev npau taws yeej ua tsis tau kom Vajtswv txoj kev, ua tsis tau txoj kev ncaj ncees tshwm, tshwm tau tuaj na. Yog koj tsis chim ces koj ua tsis tau Vajtswv tes hauj lwm los Vajtswv txoj kev ncaj ncees tawm tuaj rau koj li os na. Yog ua dab tes hauj lwm no mas koj chim koj ua tau os. Vajtswv tes mas koj ua tsis tau yog txhais li cas? Vajtswv tes hauj lwm mas koj ua, koj tsis chim ces koj ua tsis tau neeg zoo lawm. Ho dab tes hauj lwm mas koj tsis chim koj tua tau neeg os, nej paub los? Zoo li ntawd na. Es kom nej nkag siab na. Ces peb mus saib Efexaus na. Peb saib Efexaus tshooj 4 nqe 26 27. Peb yuav tsum saib lub neej los qhov tseeb lo lus tseeb lub ntsiab mas tias lub neej tshiab hauv Yexus Khetos no na. Koj thiab kuv nej thiab peb rau nws ntsuj plig thiab luav taws tas lawm, peb lub neej hloov peb yog lub neej tshiab lawm na, nyob rau Yexus Khetos na. Ok, nws hais li no, yog thaum twg nej npau taws tsis txhob ua txhaum, thiab tsis txhob npau taws mus txog thaum lub hnub poob qho. Tsis txhob tias yus chim ces yus chim chim ces tsaus ntuj ntais los tseem chim qees no. Txhob ua li ntawd no na. Yog koj yog tus ntseeg Vajtswv na, koj twb raus dej raus ntsuj plig raus hluav taws tas mas koj txhob ua li no lawm no na. Tsis txhob pub sij hawm rau dab ntxwg nyoog kiag li. Koj txhob pub lub sij hawm seem rau dab ntxwg nyoog tawm tsam koj li no na. Lub hnub poob ces koj chim npaum twg los yuav tsum tso pov tseg mus li na. Es txhob muab rau hmo no ib hmos tag kis tib si no na. Yog koj li ntawd ces koj cia lub sij hawm rau dab ntxwg nyoog muaj caij los tab kaum yus na. Nej puas nkag siab? Zaum no peb mus saib Paj Lug tshooj 15 nqe 1 na. Nws hais li no, lo lus teb uas mos muag ua rau txoj kev npau taws ploj mus, tiam sis lo lus nruj tsiv do kom txoj kev npau taws tuaj. Rau qhov yog koj lo lus mos lus muag ua zoo hais, ua zoo qhia, ua zoo sib txhawb zog, ces koj txawm tus neeg ntawd npau taws npaum twg los txoj kev ntawd yuav ploj mus na, txoj kev npau taws yuav ploj mus. Tab sis yog koj ua nruj ua tsiv ua nyaum tab kaum ua npau taws cem ub cem no ces txoj kev npau taws nws tawm tuaj ces ib ntsis sib ntaus sib tua ntag. Nej pom los? Tej no yog tej thwj nik kom Vajtswv txoj lus qhia kom peb, thaum peb npau taws peb chim lawm peb txawj txo hwj chim, peb txawj mloog Vajtswv tej lus kom peb yeej txoj kev chim. Nej tsum paub qhov no na. Zaum no peb mus rau Mathais tshooj 6 nqe 14 os. Nws hais li no, yog nej zam txim rau tus uas ua txhaum rau nej lawm, nej Leej Txiv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav zam txim, yuav zam nej lub txim thiab. Yog tus twg ua txhaum rau koj, koj zam txim rau tus ntawd ces Vajtswv zam txim rau koj thiab no na. Ho yog koj tsis zam rau tus ntawd ces Vajtswv tsis zam txim rau koj tib yam nkaus. Twb yog li no kuv thiaj xav qhia kom peb paub qhov no kom meej. Thaum peb chim chim siab lawm peb tsum txawj hwj peb tus kheej, txawj tswj peb tus kheej kom nyob rau qhov yog na. Nyob rau Paj Lug tshooj 14 nqe 29 nws hais li no, tus uas tswj tau nws txoj kev npau taws, tus ntawd yog neeg ntse, tiam sis tus uas npau taws ceev yog nws thuav nws txoj kev ruam, nws thuav nws txoj kev ruam. Tus uas koj chim chim na, koj twb ntseeg Vajtswv lawm na, koj chim chim koj tsum tswj koj tus kheej, es txhob chim txhob npau taws ua zoo hais, ces koj thiaj yog neeg ntse ntawm Vajtswv na. Ho yog koj chim chim koj tswj tsis tau koj tus kheej, koj cia li ua tawm plaws los rau leej txhua tus paub koj qhov kev npau taws ntawd, koj qhov kev chim ntawd ces koj yog ib tug ruam kawg nkaus rau ntawm Vajtswv. Nej pom los? Nyob rau Ntawv Nkauj tshooj 37 nqe 8, lub ntsiab hais tias cov neeg siab phem thiab neeg zoo yav neej tom ntej. Tus neeg uas siab phem thiab tus neeg zoo lub neej tom ntej zoo li cas no na? Nws hais li no, tsis txhob npau taws lossis chim, tej ntawd tsuas yog ua rau muaj kev puas tsuaj xwb. Yus txhob chim txhob npau taws, txhob ntxub neeg, tej ntawd yog ua rau kev puas tsuaj xwb na. Mas yus yog ib tug ntseeg lawm, yus zam txim, yus txo hwj chim zam txim, txhob ntxub luag lwm leej lwm tus. Amen. Thiaj tsis muaj kev teeb meem, thiaj tsis muaj kev puas tsuaj rau yus txoj hau kev tom ntej. Nyob rau Paj Lug tshooj 16 nqe 32 nws hais li no: Ua tau siab ntev zoo dua muaj zog. Yog koj zam tau txim ua tau siab ntev, mas koj yuav yeej txhua yam ib yam li tus neeg muaj zog. Koj tswj tau koj ces zoo dua, koj tswj tau koj ces zoo dua li koj ntaus yeej ib lub nroog. Yog koj tswj tau koj, koj tsis nrog lawv sib cav sib ceg, tsis nrog lawv ua plaub ua ntug ces zoo nkaus li koj tswj tau ib lub nroog ntag. Vim koj muaj phooj muaj ywg, koj muaj kev zam txim ces txhua tus paub tias, o, tus no tus niam tsev los zoo kawg nkaus los. Ces tus hais rau tus ces txhua leej txhua tus mloog koj lus, vim koj yog tus tswj tau koj tus kheej. Amen. Nyob rau nqe xaus ntawm no, nyob rau Mantaloos tshooj 12 nqe 19 nws hais li no: Cov kwv tij, nej tsis txhob ua pauj rau luag, tiam sis cia qhov ntawd rau Vajtswv mam li ua. Vajtswv txoj lus hais tias kom luag ua phem rau yus, yus txhob pauj rau luag, tab sis thov Vajtswv zam txim, cia Vajtswv mam ua tus pauj xwb thiaj tsis muaj teeb meem rau yus. Amen. Rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias, kuv yog tus uas ua pauj thiab kuv yog tus uas rau txim. Kuv tsis hais, tus Tswv yog tus hais li ntawd. Rau qhov Vajtswv yog tus uas rau txim thiab tus uas pauj ntag, es koj tso siab rau nws ntag, es koj txhob tias pauj koj tus, o, nws ua rau kuv mas cia kuv mus ua thiaj zoo siab. Koj ua li ntawd ces koj pab tsis tau koj, koj ua tsis haum Vajtswv siab. Tab sis koj cia Vajtswv ua tus pauj lawm no ces thiab tus rau txim ces yuav tsis muaj teeb meem dab tsi rau yus. Amen. Twb yog li no kuv thiaj xav kom peb paub, thaum peb chim chim siab lawm peb tsum muab tej no los nyob rau peb lub siab. Yog li kuv thiaj rub tau lus hais tias yuav ua cas rau thaum koj chim. Rau qhov tias yog peb tsis saib tej no zoo zoo ces peb tsis paub, ces peb tsis paub qhov zoo nyob qhov twg yog. Lus Amelikas tias, what to do when you feel angry? Yuav li cas rau thaum koj tab tom npau taws no, koj chim na. Ok. Yog li no kuv thiaj muab Vajtswv txoj lus los txhawb peb lub zog kom peb txawj ua neeg zoo, txawj ua neeg txo hwj chim, mloog lus nyob rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag. Es txhob chim siab, txhob npau taws, txhob cem tus ub tus no. Amen. Zam txim na. Ok, kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb peb zog li no xwb, ces kuv thov Vajtswv xaus, nej koom nrog kuv. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj lus. Me tus Tswv, yog yam zoo thiab yam yog tawm me lub qhov ncauj los rau txhua leej txhua tus kom lawv kawm tau thiab lawv khaws mus coj pab tau lawv lub neej ruaj khov rau ntawm koj. Yam uas tawm me lub qhov ncauj los tsis yog koj seem thiab tsis yog koj li, koj muab hlawv kom ceeb hluav txhob pub npaj tus lub hauv. Ua tsaug rau Tswv Yexus koj, es txhua yam cia Tswv Yexus koj neeg tau koob meej. Amen.